Mi nombre es Ángela Liscano. Antes de venir a la terapia de Atlas Profilax, sufría muchos dolores de cabeza, dolor en la cadera y en las piernas, sobre todo en las rodillas, y también sufría de un traqueo en el hombro. Disminuyó, pasó a ser ya solamente muscular. Con el frío me dolían muchísimo las rodillas y la cadera, y después de la terapia ha disminuido muchísimo más. Creo que me dio 1 o 2 días más, y eso fue hace un mes. Tenía mucho dolor en la escápula, pues no sé, era muy asociado al hombro, al dolor en el hombro, y ambos disminuyeron. Desde muy pequeña he sufrido de bruxismo, que me ha generado incluso desgaste en los dientes, y la tensión en la mandíbula ha disminuido muchísimo, y el bruxismo también. Bueno, cuando niña yo usé arnés para displasia de cadera, y al crecer siempre tenía un lado que sentía que estaba más descuadrado que el otro. Y después de la terapia ya no me traquea la cadera, y el dolor.